Moin tosamen. Ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op Südhemmern. Ja, leve Lüüd. So. Dat weer de Afdeelung Flüssigdünger. Ik bün dör. Nu geiht wieder bi Slag 28. Ach. Na, wo bün ik denn jetzt för? Ach, dor is en Stecker. Oh. Oh, kannst beter kieken. Dat weer de. Ja, en beten wat hett sik in de Tiet doon. De Hölper, de op Slag 1 togangen weer, wat ji villicht weet, is jetzt op 13 an Zuckerrövenplanten. Un is, glööv ik, ok bold dör. Un wie geseggt, bi us geiht jetzt endlich de Ernteree weer los. Dat wi dat Wark von Halm ofkriegt. Dat bruukt wi gor nich mehr. Hier, dor is mien Kollege flietig togangen. Will mal kieken, hier, dor is he. Süh, dor arbeidt he. Is goot bi. Dor steiht dat Saatgoot. Oh, jetzt bün ik vörbijaagt, ik Idiot. Aver wi köönt ja noch een wieder. Ja, irgendwat stimmt op den Hoff nich, mutt ik togeven. Süh ji dat? Ik glööv, mutt doch to veel, villicht to vele Ballen. Ik weet et noch nich so richtig. Du loopt doch hier nich op de Strate. Mensch. Ja, wi mööt ok unbedingt noch weer Saatgoot opfüllen. Ik heff nich mehr so veel. Oh, miene Dings, de wull ik woanners hensetten, wiel ik dor noch den Tuffelroder drin hebben will. De stell ik denn ok eerstmal hier hen. Dor mutt ik en annern Platz för finnen, noch. De stell ik eerstmal. Eerstmal hier of. Anners geiht dat in'n Moment nich. Eerstmal hier. Oh, ik heff mien Tietmeter gor nich instellt. So. Ah, de laat ik eerstmal so stahn. De mutt ik noch nich ofsetten. Villicht fallt mi in de Tüschentiet wat in. Ik bruuk dat sowieso eerstmal. De Meihdöscher. So. Bi de John Deere brennt dat Licht. Haut de Helper so of un lett dat Licht brennen, ey. Ach, weetst wat, du hest ja doch nix to doon. Denn kannst du ok den Offohrer maken. Maakt de dat so richtig? Ik heff schienbar gor keen Plaan van. So. So, wat harr ik seggt? 28? 28. Heff ik dor al 'ne Offohrstrecke? 28. Nee, 28 hett noch gor nix. Goot. Is de al weer vull? Hier is 28, hier achter. He will weer opfüllt worrn. Dörschalte. Kanal verloren. Wat hett de denn hier weer all för Dinger drin laten? Sünd dat de Steen, wo he stahn hett un wacht hett, dat ik em vull maak? Mal kieken. Nee, dat glööv ik aver nich. Nee. Dat weet ik ok nich, dat is komisch. Mag komisches Muster. So. So, 28, dor weer. Dor will ik nu mal in Dings infohren. Ah, hier so'n blöden Steen. Dor fohr ik de af hier in, hier so. Worüm staht hier woll Röven? Oh nee. Ziepels. Ziepels sünd dat. So. So. Ach, kumm her. So, wo weer dat noch? Getriede offohren, sünd wi immer dat Siedentoor fohren, ne? Un dor weer dat nu ok mal weer. Ja. Beten vörsichtig fohren hier. So apen, ja. So, över den Trecker weg. So. Hoffentlich maak ik dat jetzt nich verkehrt. Ja, ik heff verkehrt maakt, aver is egal. Noch hier vörn. Nee, doch nich. Doch, richtig. So. Ja. So, man mutt blots noch op achten, wichtig is, dat man op Feld steiht, also op den Slag steiht, nich dortegen, wiel de sonst den Dösch gor nich erkennen deit. Oder nich finnen deit, segg wi mal so. So. Passt. 28. Ja, Seekorn. 28. So, Getreide. Hoflager. So. So. Jo. So. Maidöscher. Ach, nich wieder. Is de ok dicht an. Dor is us Fründ. Goot. Noch nich mit arbeidet, ganz frisch. So. Ups. So. Oh Gott, dat Grasland mutt ok noch of. Oh. So, dor sünd wi. Un de Mais-Dings. Wow. So. So, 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 so. Harr de keen integrierten Dings? Wacht mal. Nee, schaad, mutt ik mi weer mit den ollen Sniedwarkswagen hier rumargern. So, holt. Na, kumm her. Holt. Fertig. Oh nee, ik glööv, dor gah ik hier noch 70 hen, dat is dichter. So. Da, da, da. Jo. Ach, openklappen. So, Strohoflage eerstmal ut. Ja. Goot. Los geiht't. Roggen. So, ik glööv, twee Bahnen lang weer as Vörgewende, jo. Dor sünd achtern hier in dat Feld, seh ik, dat sünd ok all so helle Steen drin, de ik nich mitnahmen heff, ne? So. So, de is fertig. Goot, wenn de fertig is, denn köönt wi de weer na'n Hoff fohren. Mehr heff ik denn för den Hölper gor nich to doon jetzt eerstmal. So, Schwattoflager an. Ja. Oh, harr ik al anmaakt. So, nu köönt wi denn. Mann, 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 Mann. So. Hier maak ik den Schwattoflager nu mal weer ut. So. Ja, dor mööt ji nix bi denken, dat de ene Aktion, de laat ik so stahn, de haal ik doch gliek weg, wenn ik mit disse Deel mit Opteken dör bün. So, eenmal. Dat Stroh, dat word verköfft. Ik hebb satt, dor kann ik nix mit anfangen. Dat kummt denn So'n Dings denn hier. Dat Strohkraftwerk hier. Mann, dor staht noch Röven, dor steiht ok noch wat mittendrin. Aver dat plöög ik naher weg, dat is mi schietegal. So, ik bün nu bi 80 %. As de Kollege mal even oftanken, wa? Mann, de hett aver en ganz moien langen, du. Och. So. Bün gespannt, wo veel in den Hänger ingeiht. Sünst weer dat immer 36 %. Dat is en beten mehr, wa? Fast 50. Jo. So, denn köönt wi den Kollegen jetzt inschalten. Ach nee. So. Automatisch. Beten minner. So. Oh, wacht even, wacht even, wacht even, wacht even, wacht even, wacht even. Aua, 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 aua. De köönt wi jetzt ok even ansmieten. So, even op Acker stellen, dormit he dat Plätzchen finnt. Un denn passt dat schon. Du sallst jetzt eenfach bloots affohren un aftanken hier. Aftanken un affohren, genau. Wüllt wi de noch helpen, automatisch finnen wüllt wi nich. Wi söken eenfach de. Yes. Jetzt haut he of. Ja, heff ik al seggt, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS 17 op de Südhemmern speel. Bit dahen. Winke.